Halo kawan, jumpa lagi bersama saya di channel Kang Masih. Bagi kawan yang baru menemukan video ini, tolong bantu subscribe-nya supaya bisa menyajikan informasi yang unik dan menarik lainnya. Di video kali ini, Kang Masih akan menyajikan video cara memanen padi super cepat dan sangat modern. Karena dibantu dengan peralatan canggih, seberapapun luasnya akan diselesaikan dalam hitungan jam dengan menggunakan alat ini. Seperti apa? Yuk simak dan ikuti video dari Kang Masih channel ini. Semoga informasi ini bermanfaat dan menambah pengetahuan bagi para petani di Nusantara. Selamat menyaksikan.